России Дагестан. Соьйлейди Махачкала. Амансынъыз ба? Россиядынъ радиосынынъ FM-ининъ Махачкала бойынша 105,6 толкынында, Дербент бойынша 104,9 толкынында эм Хасавюрт бойынша 100,1 толкынында ана тилимизде сонъгы хабарларды тынъламага боласыз. Микрофонда оьз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлык пультта Аида Гасанова. Кадыров Зеленскийге шакырувын эткен болып шыгады. Шешен Республикасынынъ басы Кадыров билдиретаган кепте, орыслар эм украинлер бир славян халкы, ортак тарихы мен, культурасы ман эм дини мен белгили. Эм ол Украина президенти Владимир Зеленскийди Минский разыласувды толтырмага шакырувын этип алган. Оларды артка салмай толтырув дуныядагы аьллерди ийгилендируьвге сенимли абыт болатаганын билдирип те кеткен. Аьли заман келди Минский разыласувларды толтырмага, неге десе ога кол салган тек Россия президенти тувыл, Украинадынъ басшысы да, дейди ол. Мен Украина яшавшылары куьнбатар дуныядынъ кесеги болатаганына эш бир ынанув этпеймен. Мен сенемен, Украина халкы дурыслыкты аяк уьстине салар, ога биревдинъ де коьмеги керек тувыл, деп оьзининъ соьзин тамамлав этип алган. Дагыстан 69-ншы орында болып коьринеди. РИА Новости оьткерген излевлерге коьре, 2021-нши йыл яшавдынъ сапаты бойынша элимиздинъ регионлары арасында Дагыстан 69-ншы орынды бийлеген болып коьринеди. Республикадынъ рейтинг баллы 39,4-ке етип токтаган. Айтып озайык, тек бир йыл алдында Дагыстан рейтинг баллы 41,3 болувы ман 56-ншы орында болыпты экен. Дагыстан аьлиги заманда Амур области эм Якут Республика арасында. Олар 68 эм 70-нши орынды бийлейдилер. Бу ерде булай зат акында да айтув керек. Сырт Кавказ федераллык округынынъ алты республикасы 2021-нши йыл яшавдынъ сапаты бойынша элимиздинъ субъектлерининъ рейтингинде арттагы 20 регионларынынъ сырасында. Айтпага, Чечня Республикасы 74-нши орында, Кабарты-Балкар Республикасы 75-нши орында, Сырт Осетия-Алания Республикасы 76-ншы орында, Ингушетия Республикасы 78-нши орында эм Карашай-Шеркеш Республикасы 84-нши орында болып коьринеди. Сырт Кавказ федераллык округында баьри регионлар арасында Ставрополь крайы йогарыда демеге керек. Ол 77-нши орынды бийлеп токтаган. Медсправка алувдынъ янъы процедурасын айдавшыларга коьрсетуьв акында. Айык кепте болмай юргени уьшин яде медициналык шайытламага алмага отказ эткен ыктыярлыкларынынъ айырылган автомобилистлери 2022-нши йылдынъ 1-нши мартыннан алып борышлы йосыкта анализлерин бередилер эм айдавшыдынъ медицина справкасын алмага керекли болып каладылар. Алды кере ондай автомобилист медицина справкасын ортак йорыгы ман алатаган болыпты экен деген токтастырувы да бар. Аяк кийимлер болдырув бойынша уьш янъы объекти болмага каралады экен. 2022-нши йыл бизим Дагыстан еринде аяк кийимлерин болдырувдынъ янъы уьш объекти ашылмага каралады экен. Аьлиги заманда сосы тармакта 20 мынъ аьдем катнасувлык этетаганы ашыкландырув этилинген. Элимиздинъ правительствосы ягыннан бу тармакка хошлав этилинеди демеге керек. Мыннан 3 йыл артта, демек, 2019-ншы йыл тек 600 пар аяк кийимин болдырган болып коьринеди. 2021-нши йыл оларды болдырувы 2 миллионга дейим еткени де токтастырув этилинген. 2030-ншы йылга дейим аяк кийимлер каласы деген аяк кийим промышленностин оьстируьв бойынша стратегиялык проект рамкасында 7 миллиард 700 миллион маьнет акша шыгарылмага каралады экен. Соны ман исши орынлары 2000 аьдемге дейим коьбейеди деген токтастырув да этилинген. Махачкалада 16 февральге дейим болган болып коьринеди. «Енъуьв поезди» Уллы Аталык согысына багысланган тегершиклердеги Россияда бир музей Махачкалага 13 февральде келди эм Дагыстаннынъ бас каласында 16 февральге дейим болган болып коьринеди экен. «Енъуьв поезди» аз йолыгатаган коьшпели музейи. Экспедиция составында толы оьлшемли 150 фигурасы бар. Оннан баскалай болып, согыс йылларын коьрсететаган шынты предметлер де мунда аз тувыллар. Олардан баскалай болып, 150 видео проектлери эм 18 видео стендлери де, 140-тан артык мультимедийный коьрсететаган затлары да бар болган экен. «Енъуьв поезд» музейи аьдетти эм янъылыкты косув болады. Аьлиги технологияды киргизтуьв, тарихлик дурыслыкты ашыкландырув эм сондай баскалары. Сосы аьлемет машина ман оны карайтаганлар оьткен заманга кеттилер. Темир йол составы алувды сынавдынъ эм йыйылувдынъ согыс йыллары бойынша аькетуьв эткен эм сонъында енъуьвге де алып келген. Биз сонъгы хабарларды бердик.